Hello, nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Tau ntev ntev kawg nkaus tsis los saum YouTube nrog nej tham lus los yog pom nej lawm na, thiab nej tsis tau pom kuv lawm yom. Tau muaj peb lub hli no na. Hnub no tuaj yos hav zoov ces yuav rov qab thaij ib zaj video, yog kuv tuaj ua dab tsi rau nej saib na. Kuv tuaj yog cov no na yom, kuv tuaj yog cov niag qhov theem ntawm no na. Cov nej tab tom pom muaj plaub tus nplooj ntawm no na yom, tsob no na. Tsob no loj kawg kiag na. Nplooj loj kawg kiag na yom, tsob no yog ib tsob loj kawg. Mus rau yav qo hauv na yom, yav qo hauv yog cov no, nchu qhov muag dhau na. Rau taws rau ib xub taws rau pem no nchu qhov muag dhau lawm, thov sawv daws zam txim pub na yom. Txawm kuv tuav li no nej puas pom na. Tsob no thiab tus no yeej yog ib tsob tiam sis mas nws dam ob peb yav lawm ces nws tau yuav tuaj li no na. Thaum mas nws yeej txua txua ib yam li nej pom no, nws yeej txua li no, txua li no na. Nws yeej txua li no tab yog dam tas lawm na yom. Cov qhov theem ntawm no na, cov no yog nyob rau puag pem tej hav zoov laus thiaj muaj xwb, thiab muaj tsis toj toj siab thiaj muaj xwb na, rau yav chaw qis tsis muaj. Ho cov uas ua ib theem ib theem ntawm no na, muaj ntsis dub muaj ntsis tsaus ntuj tsis tshua pom tiam sis thov sawv daws zam lub txim pub na yom. Cov ib theem ib theem ib theem no, ib theem ntawm no, ib theem ntawm no, cov no ces yog ib xyoo los nws muaj ib theem li no na. Ib xyoo mas nws hlais ib tug kav li no, ib xyoo nws hlais ib tug kav kom mos mos li no na. Nws hlais tus kav zoo li tus kuv tuav ntawm no na yom. Ib xyoo ces nws hlais ib tug kav ces nws muaj ib theem zoo li no na. Cov no ces ib kis yog 500 los yog 600 nyiaj Nyab Laj. Ho nyiaj Suav no ces yog 200 los yog 105 tej nyiaj Suav na. Cov no na yom. Ho tus me me no na, tus me me no ces yog coj mus muag ces tsis tas dam tus kav no li na. Yeej yuav tus kav no ib thiab, yog tus ib yam tus loj loj ntawm no mas lawv tsis yuav tus kav na. Tus kav no ntev thiab loj dhau lawm lawv tsis yuav tus kav no. Lawv tsuas yuav lub qo no no xwb yom, lawv tsuas yuav lub qo ntawm no xwb. Thiab lawv muab cov niag cag ntawm no na, lawv muab de kom ti ti no thiab tus no lawv fais txiav kiag ze ze ntawm no na, lawv txiav kiag ze ze ntawm no, lawv tsis yuav tus kav na. Ho tsob ntawm no na yom, tsob ntawm no na, tsob ntawm no mas yog xab ntxhim. Cov no mas Nyab Laj mas hu tias cây sơ ngọt linh no na, Hmoob no ces hu xab ntxhim no na yom. Tsob no yog ib tsob uas muaj nqi tshaj plaws na, tsob nej tab tom pom kuv tab tom tuav ntawm no na yom. Tsob no ces yog xab ntxhim thiab nws yeej muaj ib theem ib theem li qhov nej pom. Nej pom puas yog? Ib theem ntawm no na, ib theem ntawm no. Tiam sis peb twb muab khi tau tus pam zoo li no, rau qhov tias peb muab khi tus pam, yuav muab tus pam coj los khi zoo li no. Vim rau qhov tias peb tsis xav pub kom ib tsam ntshai ib tsam nws lov ces peb muab khi no na. Tsis khi li no ces ib tsam yus ua dam lov lawm ces yeej tsis tau nqi na. Cov no lawv yuav ces lawv yeej yuav tus kav no thiab cov nplooj no thiab lub qo no thiab, lawv yeej yuav tag nrho na. Ho tej theem tej theem ib theem ntawm no, ib theem ntawm no, ces ib theem no ces ib xyoo ces nws muaj ib theem na yom, nws hlais ib tug kav ces nws yeej los tshwm ib theem li no na, nws yeej ntug tau ib theem no. Cov no muaj nqi kawg kiag na cov no. Tsob kuv tab tom tuav ntawm no na, tsob no ces twb yog tau li os xya yim triệu tej hab na yom, tsob no na. Tsob me me zoo li nej pom no na, tiam sis mas laj nrhiav kawg kiag na. Tsob no ces nrhiav, peb twb nrhiav tau xya yim hnub rau hnub no lawm, mam li nrhiav pom tus me me zoo no xwb na. Tuaj hav zoov mas sab tiag tiag thiab tes taw mas dub tiag tiag, cuag nkaus li mab qus xwb na yom. Cuag nkaus li tib neeg xwb tsis yog mab qus na. Saib na, tus no yog ib tug koob muaj tsuag laj nrhiav tiag tiag na, tsob no na. Tsob xab ntxhim ntawm no yog ib tsob uas zoo tshuaj tshaj plaws, yog thaum poj niam nyob hauv nruab hli nws tsis tau puv hli no yom, nej muab ua xyaw ib lub qia rau nws noj ces nws yuav ua niam no, nws yuav sawv tau thiab nws cov ntshav nws yuav tsis nchuav ntshav kom ntau ntau na yom. Nws yuav muaj zog, nws yuav muaj zog, nws yuav tsis nyob hauv nruab hli, nws yuav muaj zog mus kev sai na yom. Yog tsob nej tab tom pom ntawm no na, Peb twb muab khi tau li no lawm ces tej zaum kuv yuav tsis nthuav rau nej saib na yom. Tsob no tias Nyab Laj hu tias cây sơ ngọt linh tam thawb no, nyob rau Lais Tsau ces lawv muab hu tam thawb thiab. Muaj tej co mas muab hu cây sơ ngọt linh no na yom. Ntev tiag tiag na, tsob no kuv tsis yog hais tias luv na, kuv ntev kawg thiab na. Tsob no ib lag tej zaum muaj lawm na. Lub qo zoo li qhov nej pom ntawm no, ho ntawm no na yom. Tsob no na, tsob no yog ib tsob ib lub qo uas me me thiab. Ntawm no kuv yuav tus kav tus nplooj na, tus nplooj ua ib ob peb plaub tsib, tsib ceg na. Tus nplooj nws yog ua tsib ceg li qhov nej pom tus nplooj ua hniav kaw na yom. Nws ua hniav kaw tiam sis nws ua hniav kaw me me xwb na. Yog kuv lub xov tooj ntawm no thaij nws tsis tshua pom na. Nws yeej ua ua hniav kaw thiab nws muaj muaj plaub na yom. Thaij kom pom zoo zoo rau nej saib na. Ua ua hniav kaw thiab nws muaj muaj plaub, cov plaub me me dawb dawb na. Ho tus kav ces yog ntev li no. Ho lub qo ces zoo li no na. Lub qo ces zoo li qhov nej pom ntawm no xwb yom. Lub qo ntawm no yog nws lov ntawm tus loj loj ntawm no na. Nws lov kiag ntawm saum lub taub hau ntawm no lov pawv lawm, tiam sis lawv yeej nyob ua ke os, lawv yeej tsis khiav mus twg na. Tus me nyuam tseem nrog tus niam nyob na. Ua no na, muab quav no, muab quav no mas muab khaws zoo zoo ntim rau lub hnab, tsis txhob pub es cua tshuab tshuab thiab tsis txhob pub es los nas mas tsis txhob pub ua ntug nag thiab na. Ua ntug nag ces yus twb muab dob li no lawm ces ib ob hnub ces tej zaum cov nplooj ntawm no na, cov nplooj ntawm no nws yuav nyob tsis tau nrog tus ntoo ntawm no ua ke, tus kav ntawm no ua ke. Ib ob hnub xwb ces tus kav no, cov nplooj no nws yuav nyob tsis ruaj, nws yuav zeeg mus lawm na yom. Ib yam li yus txiav ib tsab ntoo ces plaub tsib hnub ces nws tsis muaj dej los tsis muaj dab tsi ywg lawm ces tus lub hauv paus no ywg tsis tau dej mus rau saum cov nplooj ces cov nplooj nws yuav zeeg mus na yom. Zoo li no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum YouTube na yom, yog tias nej pom yog nej leej twg nyob ze tej lub hav zoov uas hav zoov Nuj Txeeg tooj siab tshaj plaws thiab muaj cov niag xyoob plhob qai ntawd na yom, nej mus yos ces tej zaum nej yuav pom na. Cov no ces nyob rau hav zoov laus xwb, tsis yog nyob rau tej chaw qis na. Tsob no mas laj nrhiav kawg kiag na tsoom phooj ywg na. Ces zaum no twb yuav los txog 30 lawm thiab, mam los ntsib li no xwb na. Yuav los txog 30 lawm ces thov kom foom kom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo na. Yog tias leej twg muaj poj niam lawm no los ho sib sib hlub thiab, yog tias leej twg tsis tau muaj poj niam tsis tau muaj txiv no los thov kom xyoo tshiab 2020 ntawm no thov kom nej nrhiav tau tus hlub raws li nej siab xav na. Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ua tsaug ntau na.